Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна, Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Олег Цыпленков. Сывлӑх сунатӑп сире. Тавтапуҫ сана та сывлӑх сунатӑп. Олег Михайлович, кӑҫал ӗнтӗ пирӗн пиллӗкмӗш хут «Асам» кинофестиваль иртет. Мӗнле ҫӗнӗлӗхпе эсир тӗлӗнтерме шутларӑр-ха кӑҫал? Кашни кинофестиваль умӗн ман яланах ыйтаҫҫӗ ҫак ыйтӑва. Эпӗ яланах калатӑп, чи кирлӗ ҫӗнӗлӗх вӑл ҫӗнӗ фильмсем. Анчах та кӑҫал чӑнах та пирӗн ҫӗнӗлӗхсем нумай. Чӑн малтанах ӗнтӗ эпир «Асам» кинофестивале онлайн меслечӗпе ирттеретпӗр. Ку пӗрре. Иккӗмӗшӗ ҫӗнӗ номинацисем. Виҫҫӗмӗшӗ жюри пайташӗсем пирӗн чылай нумайтарах. Тата ӗнтӗ ҫӗнӗ режиссерсем. Номинацисене илес пулсан та кунта 20 номинацисӗр кӑҫал палӑртнӑ. Ҫапла. Каласа хӑвар-ха, хӑшӗсем вӗсем пулчӗҫ? Ну, ӗнтӗ эпир... Ҫӗннисем. Ҫӗннисем. Иртнӗ ҫулсенче эпир пӗр номинаци пирӗн документлӑ фильм. Ҫав номинацине вара документлӑ фильмсем те кӗретчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах художественно документальный тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та документлӑ фильмсем нумай чухне выляса яратчӗҫ. Вӑл тӗрӗс мар вӗт-ха. Ҫынсем хатӗрленет, паллах, художествӑллӑ меслетсемпе усӑ курса фильмсем те лайӑхтарах курӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир пайларӑмӑр. Документлӑ фильмсем хӑйсем, художество меслечӗпе хушса ӗҫленисем вӗсем хӑйсем номинаци пулаҫҫӗ. Вот ҫитес ҫулсене ӗнтӗ эпир халӗ калаҫса ларатпӑр та ҫынсем шӑнкӑлама пуҫларӗҫ, асама кӗтнӗ иккен ҫынсем. Питӗ ыйтаҫҫӗ клипсем. Вот видеоклипсене ыйтаҫҫӗ. А мӗншӗн-ха чӑнах та тумалла мар? Тата пирӗн питӗ нумай телемаҫтӑрсем, калӑпӑр, телевидение ӗҫлекен пирӗн маттур ҫынсем нумай. Халӗхе те чи лайӑх ҫӗнӗлӗх вӑл ҫӗнӗ фильмсем. Мӗн пурӗ 35 фильм пулаҫҫӗ. Шӑпах ҫавӑн пирки тепӗр ыйту пулать. Пирӗн те чӳк уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗччен эсир каланӑччӗ, кашни хӑйӗн ӗҫне тӑратма пултарать тесе. Вот хальхи вӑхӑт тӗлне миҫе ҫын ярса панӑ-ха? Чӑнах та, пирӗн Асам кинофестиваль Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫирӗмӗшчен. 20 кун. Мӗншӗн-ха 20 кун? Мӗншӗн тесен питӗ нумай фильмсем ярса пачӗҫ. Вот чӳк уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче пирӗн ҫак ӗнтӗ вӑл тапхӑр вӗҫленчӗ. Мӗнпурӗ 35 фильм эпир кӗртрӗмӗр программӑна. Вӗсенчен 12 вӑл ӗнтӗ тулли форматлӑ фильм. Халӗ ҫавӑн пекки пулман-ха пирӗн. Ӗнтӗ художество фильмсем те пӗр иккӗ-виҫҫӗ пулнӑ вӗсем, сахалччӗ. Ҫакӑн пек нумай пулман. Тӑххӑр художество документальный те пӗр ӗнтӗ фильм тата 12 документлӑ фильм жанрпа ӳкернисем тата иккӗ анимаци жанрӗпе тата 10 фильм конкурса кӗртмен. Вӗсем конкурса кӗртмесен анчах эпӗ кӑтартатпӑр вӗсене. Ку мӗне пӗлтерет-ха? Чӑнах та ҫынсене ҫак конкурса, ҫак фестивале хутшӑнма питӗ кӑсӑклӑ пулнине е чӑнах та пирӗн кино ӳнерӗ ҫавӑн пек ҫак пилӗк ҫул хушшинче вӑйлӑ аталанса кайнине пӗлтерет-и? Чӑнах та, ку вӑл та ку та пуль. Пирӗн чӑваш кино хӑйне евӗрлӗ пысӑк утӑм малалла тунине пӗлтерет. Мӗншӗн тесен, чӑнах та, ҫакӑн чухлӗ фильм икӗ ҫул хушшинче нихӑҫан та пулман. Икӗ ҫул хушши кӑна мар, ҫур ӗмӗрте те пулман. Сӑмах май каласан, 95 ҫул тултарнӑ кӑҫал Чӑваш киностуди. Максим Кошкинскипе Таня Юн хӑй вӑхӑтӗнче ӳкернӗ фильмсем вӗсен ӗнтӗ тӗнче шайӗнче кӑтартнӑ. Тӗнче пӗрремӗш хут, тӗрӗссипе каласан, чӑваша чӑваш кино урлӑ пӗлнӗ. Алӑ ҫупнӑ Голливудра та, Европӑра та, Ази ҫӗршывӗсенче те. Кайран нумай вӑхӑт хушшинче ҫак кино пирӗн вӑл уйрӑм ҫынсен ӗҫӗ пулнӑ. Вот икӗ 16 ҫултанпа ӗнтӗ патшалӑх шайӗнче те ҫав вӑхӑтрах кинематографистсем хӑйсем те ӳкерсе юлашки икӗ ҫул хушшинче 35 фильм ҫакӑн пек пысӑк утӑм нихӑҫан та пулман. Ҫынсем хӑйсем те ӳкерме тӑрӑшаҫҫӗ. Тата унсӑрӑн пуҫне ҫак вӗсен ӗҫӗсене маларах ниҫта та кӑтартман пулсан Вӗсем ӳкернӗ, кӑҫта кӑтартма пултарнӑ кӳршӗсене, юлташӗсене. Халь ӗнтӗ вӗсене асам шайӗнче кӑтартатпӑр эпир, ҫавӑнпа ҫынсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Эпир кӑҫал ҫак пандемине пула тен пулмасть та пуль тесе шутланӑччӗ асама. Анчах та ялсенчен, хуласенчен, ытти ҫӗршывсенчен шӑнкӑравлаҫҫӗ. Чӑвашсем кӑна мар, кӑркӑссем, тутарсем, пушкӑртсем, молдавинсен. Асам пулать-и пулмас-и? Ҫак ӗнтӗ кӗске вӑхӑтрах Асам кинофестиваль вӑл тӗнче кинематографийӗн пӗр пайӗ пулса тӑчӗ. Нумайӑшӗ кӑсӑкланаҫҫӗ. Вара ҫавӑнпа та эпир онлайн меслечӗпе те пулин ирттерес терӗмӗр. Ҫак 5 ҫул хушшинче мӗнле ҫӗнӗ ятсем, ҫӗнӗ режиссерсене эсир уҫрӑр, ҫӗнӗ артистсене? О, кашни фильмра кӑҫал та, калӑпӑр, ҫӗнӗ режиссер, ҫӗнӗ актерсем пулаҫҫӗ. Мӗскер савӑнтарать, питӗ нумай ҫамрӑксем. Вӑл ҫав питӗ савӑнтарать. Халь ӗнтӗ анимаци фильм те пирӗн кӑҫал пур. Питӗ нумай ҫамрӑк студентсем е ҫамрӑк преподавательсем, е клубра ӗҫлекенсем чӑвашла та нумай ҫак калӑпӑр 35 фильмран 20-е яхӑн чӑвашла е чӑвашла-вырӑсла фильмсен ҫурри ытла вӑл татах пире савӑнтарать. Урӑхла каласан, юлашки ҫул хушшинче чӑваш кино пирӗн аталанса пырать. Ҫак Асам кинофестивалӗн тӗп теми пур-и-ха? Ну, ӗнтӗ пирӗн тӗллевӗмскер, чӑн малтанах ӗнтӗ хамӑрӑн республикӑра кинона малалла аталантарас тесе ӗнтӗ. Унсӑрӑн пуҫне ҫӗнӗ талантсене тупасси тата ҫак ӗҫлекенсене хавхалантарасси. Кӑҫал Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май Ҫапла. ҫак 35 ӗҫ хушшинче ҫак темӑна тытнисем пур-и? Пур. Уҫнисем. Виҫӗ фильм. Вӑл те унпа вӑл ӗнтӗ кунта тӑшман ури ан пустӑр, калӑпӑр, Алексей Еникин тата Чӑваш кино те ӳкернӗ хӑй вӑйӗпе. Тата унсӑр пуҫне Вӑрнар районӗнчен, ытти тӗлтен ҫынсем ӳкернӗ. Вӗсем ярса панӑ ҫав киносене. Тӳресем вӗсен йышне, вӗсен пайташӗсене асӑнса хӑварма пултаратӑр-и? Тӳре пайташӗсем те ҫак онлайн меслечӗ вӑл питӗ меллӗ. Мӗншӗн тесен халь ӗнтӗ пирӗн Шупашкарта пурӑнакансем кӑна мар, Чӑваш Республикинче кӑна мар, Россия Федерацийӗнче кӑна мар, пӗтӗм тӗнче шайӗнче интернетра курма пултараҫҫӗ. Сӑмах май каласан, Чӑваш кино Ютубра хӑйӗн каналӗ пур. Тата унсӑрӑн пуҫне Сувар ТВ интернетра пур тата наци телеканалӗ те кӑтартать ҫак фильмсене. Ҫавӑнпа та эпир тӳресене те чылай сартӑмӑр вӗсен пайташӗн шутне. Вӗсем пирӗн Санкт-Петербургран та пур, Хусантан та пур, Иркутскран та пур, Челябинскран та пур. Унсӑрӑн пуҫне Турцирен, Стамбулта, Молдовӑра, Киргизинче Вӗсем питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсемех ытрӗҫ. Тата вӗсем калӑпӑр ӗнтӗ хак кӑна памалла мар, тата вырӑнта ҫак киносене кӑтартассине йӗркелемелле. Сӑмахран, акӑ, паллӑ ҫынсенчен Анашкин Сергей Николаевич, вӑл пурте пӗлеҫҫӗ, тӗнче шайӗнче вӑл паллӑ, вӑл килӗшни пире савӑнтарчӗ. Ҫав шутрах Светлана Владимировна НТРК директорӗ вӑл, вӑл ТЭФИ преми лауреачӗ, вӑл кинопродюсер, вӑл ӗнтӗ Россия шайӗнче паллӑ. Вӑл, паллах, ҫакӑн пек ҫынсем ӗнтӗ вӗсем тӗрлӗ енчен пӑхса пӗри хӑйӗн куҫӗпе курать, тепри тата урӑхларах калӑпӑр пирӗн кӑркӑс юлташсем е Молдавири юлташсем вӗсем айккинчен пӑхса хак параҫҫӗ. Ман шутпа питӗ тӗрӗс хаксем илмелле кӑҫал. Ялтан, малтан та ҫапла пулнӑ-ха анчах та ун чухне ҫиччӗ саккӑр эпир пулнӑ, калӑпӑр. Халь 17 пайташ жюрин. Патшалӑх канашӗнчен те пур, халӑхсен ассамблейинчен те пур, калӑпӑр, гуманитари институтӗнчен те пур. Кунта тӗрлӗ енчен хак памалла. Ҫавна шута илсе эпир ҫакӑн пек тунӑ ӗнтӗ. Чыслав мӗнлерех иртет-ха? Эпир ӗнтӗ малтан кӑтартатпӑр, ҫынсем курма пултараҫҫӗ. Каҫпа та, мӗншӗн интернетра вӗсем тӑраҫҫӗ. Эпир кинофестиваль пӗтмесӗр интернетран вӗсене кӑлармаппӑр. Ҫавӑнпа та паян курмасан та эсӗ ыран курма пултаратӑр. Вот ҫынсем. Тата унсӑрӑн пуҫне ҫынсенчен хӑйсенчен кӗтетпӗр вӗсен хаклавӗсене. Мӗн килӗшнӗ, мӗн килӗшмен. Тата тен уйрӑм пирӗн номинаци те пулать яланах кайран. Ӑна ӗнтӗ ҫын пек калаҫҫӗ. Куракансене килӗшнӗ фильм. Жюрисене калӑпӑр килӗшмен пуль ҫав фильм, анчах та куракансем нумайтарах ҫавӑн ҫинчен калаҫҫӗ. Вот вӗсен вара ятарлӑ приз та пулма пултарать. Жюри пайташӗсем ҫак киносене вӗсем курма пултараҫҫӗ. Пирӗн чӑваш кинора, патшалӑх кино студийӗнче хамӑрӑн зал пур. Ҫав залра пысӑк экран ҫинче пӑхаҫҫӗ. Кайран кашни кинона курнӑ хыҫҫӑн сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫав сӳтсе явнине те эпир ӳкерсе, паллах, ҫынсене паллаштаратпӑр. Вӗҫӗнче Татах ӗнтӗ ҫак пандемине пӗлетпӗр ӗнтӗ, жюри номинацисем, калӑпӑр ӗнтӗ, ҫӗнтернисене пуҫтарса, паллах, эпир ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ ятарласа парӑпӑр вӗсене. Вӑл Шупашкарта пулать ӗнтӗ вӑл. Тавтапуҫ сире, Олег Михайлович, пире ҫак «Асам» кинофестиваль мӗнле иртессине, мӗнле ҫӗнӗлӗхсем унта кӗртнине каласа панӑшӑн, пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.